Bon bini un bia mas huntu ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos señora Royla Pierre, direktora di RK Schoolbestuur, direktiva di skolnan katóliko. Siman aki skol ta habri, e maestronan ya kaba ta tin nan promé dia awe segun mi di nan ta bini huntu, konferensha etsetera. Nos tin nos muchanan ta kuminsá dia 20 awor, lès ta kuminsá pa nan. Nos ta bai papia un tiki riba e aña eskolar nobo manera nos ta hasi tur aña un vaste prek i nos ta bai wak pa nos por keda den un ambiente mas positivo posibel. Nos por! Bon bini. Danki di Masha masha danki pa e invitashon. Bon siman. Ki sentimento ta señora? Aña eskolar di kuminsá atrobe tòg? Kribels tur aña di nobo? Tur aña tin kribels di nobo. Gezonde spanning manera nos ta bisa pasobra bo ke pa e muchanan por hasi un mihó start posibel, bo ke pa e maestronan tambe por hasi un bon trabou, pa nan sinti nan kontentu na nan boki trabou, pa nan sinti nan mes balorá. Pero ta un race tegen de klok manera nos ta bisa konstantemente i mi ta kere dia ku nos bisa ey nos ta kla tres, kuater siman promé ku skol yara abri, tin un kos ku a bai òf hopi fout òf hopi hopi bon, pero semper ta semper ta un race pa nos kana yega e momento, si. Si, si, si. Promé ku nos sigui bai riba e reis ei, den wikènt aki nos haña un reality check atrobe ku nos hakelmentu di koriente. Skolnan ta prepará pa e kalor, pasobra e aña aki ku e super El Niño ta parse di ta hopi kalor, hopi kayente. Mi ta kere nos tur ta eksperensi'é tambe, no? Mi ke men di pa nuebe ora i mei hinta ya kaba bo ta sinti un kalor inmenso, tin kamindanan depende unda bo ta bientu no ta sirkulá bon. E ultimo tres, kuater añanan vooral bo ta tende den e temporada aki vooral ku hopi persona ta sinti extra kalor, vooral atrobe si skol ta den un dal òf si skol ta nèt patras di edifisionan ku ta stroba e bientu pasa, nan ta sufri mas tantu. Danki Dios skolnan por ehemplo na banda abou ku ta dushi situá den den bèrdè, den ambiente mas di naturalesa tin un tiki menos las di esaki. Nos ta traha hopi duru, nos ta traha hopi duru e ultimo tempunan aki riba nos propio aircobeleid, manera nos ta yam'el, anto e ta bini kompañá pa un parti di duurzaamheid tambe, no? Pasobra kumpra e airco no ta tur kos. Mester instal'é, mester sigur'é tambe kontra di ladronisia, mester sòru pa e skol por karga e koriente, kual hopi di nos a balotá. Paso ata nos aki sinta akinan nos mes a bishitá skolnan ku ta eksistí ainda, anto hopi di e skolnan aki ta penshonado plus. Paso nan nan tin 70 aña, 75 aña, asta nos tin skolnan ku a kumpli 90 aña di eksistensia i imaginá bo. Nunka un kambio instalashon di koriente. No, anto e tempunan ei skolnan wòrdu traha pa laptop, computer, tablets, tur e lokualnan ku ta pone preshon riba koriente, inkluso air conditioning. Dus hopi di e skolnan mester wòrdu onder handen genomen manera nos ta bisa pa por drecha e ret di koriente promé ku nos por instalá airco. Esaki tin un kosten plachi hopi grandi na dje. Nos ta hasiel na dos di nos skolnan kaba ku e ta e ta laba den nan mi bisa prijs di un outo nobo. Anto ya, si e ta. Outo un hatchback of un SUV? No, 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 ento un SUV si no, pero e ta kostoso. Anto atrobe no ta algu ku bo ta haña bekostiging p'e, dus bo tin ku wak fe unda bo ta saka esèn pa bo por logra esaki. Komishon di mayornan tin mag yuda? Komishon di mayor ta yuda, anto mi ta hopi kontentu ku tin komishon di mayor. Nos a haña hopi bon koperashon tambe di komersio. Tin hopi komersiante ku ta bisa, ey bo sa mi ke hasi bon, mi ke mi ke hasi un donashon ku a hasi donashonnan na skol tambe. Mel mes ta un di nan ku nos ta hopi gradesido na donashonnan ku nos a haña. Nos tin donashon por ehèmpel na Sint Franciscus College ku ta full air conditioned, kual atrobe nos apresio inmenso pa hendenan ku di bèrdat ta yuda. I nos a logra pone bastante skol ku airco pero no tur nos skolnan ta full equipped. Esei nos ta bisa ku tur sinseridat atrobe pasobra bo tin ku drecha e parti di koriente promé. Si nos kompará e skolnan dje awor aki ku aña pasá i dos aña pasá, muchu mas tantu skol tin air condition ku kompará ku dos aña pasá. Pero atrobe no ta tur skol ta full será na airco. Anto esaki nos ta bai hasi el susesivamente durante di e próksimo lunanan tambe te ora ku nos kana yega e plachi kompleto. Ah ya, kemey esei si bo tin ku warda kada be pa ta liber ku koni, si bo por sigui traha. No, nos por sigui traha. Si e koriente ta permití, si nos tin tur lokual ku nos mester pa instalashon, pa e parti di veiligheid. Nos ta instalando. Dus e airconan ku nos tin, nan ta opgeslagen, pasobra atrobe tin hende ku ke fia airco tambe bai kuné sin trese bèk. Dus nos mester sòru pa esaki ta bon wardá te na momento ku nos kana yega e parti di instalashon, anto di ku nos por beveilig'é tambe. Dus awaki nos ta hasiendo esaki souiso ku tur skol ku a wòrdu renobá. Por ehemplo nos Monseñor Wim Ellis na otra banda tambe ta full airconditioned. Awor aki Vigdis ta bay habri e scholier aki bek na nan gebouw original. Nos ta bezig ta instala airco einanan tambe. Sint Paulus College, dus FO. Nos tin tres gebouw cu ya caba pa e ultimo dos añanan aki ta den renovacion. Gebouw uno ta completamente cla, anto asina tiki tiki nos ta caba cu e otro gebouwnan. Nan tambe ta haya nan airconan. Mel ta full air conditioned caba, anto asina tin un par di scol cu nos ta bezig ta traha riba nan, si. Mara ta, mara ta mi tempo, e tempo ta yon sali gym. Papa soda. Papa soda. Si. Den calor riba tin cu sinta, anto concentra dan. Si. Pero el a bai. Loke ainda El a nos bai. ta, nos ta, nos ta boga p'e, anto cu nos mes tin cu bai haci hopi ta crea mas schaduwruimte. Si. Bo ta mira hopi scolnan ta asfalta, no? Anto e asfalt tambe ta Señora. produci hopi cayente. No ta bai kita un par di asfalt nan? Bo ta bai renobá un par di e asfalt, pero mester bini mas bèrdè. Dus hopi di nos skolnan ku a haña e, nan mi bisa, e parti renobá a kaba, nos ta trahando plantenbak, nos ta purba siña muchanan pa planta tambe. En ta bai sosodé awe naturalmente ke ke palo ei ta bira grandi, pero mañan ku Dios ke nos tur tin profei di dje. Anto nos mester di muchu mas bèrdè. Si bo mira atrobe e paisnan manera Zimbabwe, South Africa, nan ta kria palu konsientemente pa bo por haña e schaduw. Pasobra ora bo bai den pouze no tin airco pafó, ora skol kaba tampoko no tin airco, dus bo mester por tin kaminda si ku bo skonde un tiki di e solo. Entonces esei ta un kos ku mi ta kere ta un disiplina ku nos tur tin ku bai traha riba dje. Tin hopi skol henter e plenchi ta kal kal asfalt so. Si, si, anto ta yuda, pasobra e solo ta kats einanan bolbe lanta e dam di Tin cierto kayente. verf, si nan ta bisa verf, cierto verf blanco cu bo por usa cu ta baha e calor un tiki, Si, si no? eseinan tambe nos ta aplica, por ehemplo den nos gymzaalnan tambe nos ta usa verfnan cu ta yuda berdad un tiki contra di e kayente, contra di solo. Danki Dios nos tin hendenan cu tin conocemento di esakinan cu por yuda nos tambe ora di haci e escohonan aki pa, osea pa bo purba yuda un tiki contra di e calor. Pero si Gino puntra mi awor aki si djaweps aki tur skol ta habri full na airco, no esei esei no ta halbar pero nos ta bezig si, anto esei mi ta bisa ta dushi pasa ku tin skolnan ku ta kompletamente kla kaba. Señora papia wei di dje kaba mester e seguridat na skol mester ta na ordo, nos a papia den kuadro di e instalashonnan ku ta pone, pero bo tin e seguridat tambe relashoná ku lamentablemente situashonnan na skol. Problema ta drenta den kura skol. Sí. Pafó skol. Bos, Si bo mi ta ta tin hasta incidentenan ku ta tin manera mi sa ku ta tiramentu òf ta kiko ta tin. Sí. Bo, nos a papia esei hopi bia òf ami a papia di esei hopi bia tambe ku seguridat pafó di skol ta un un preokupashon grandi ainda. Den skol ta minimal. Mi ke men mucha ta keda mucha, af en toe tin un rankamentu, un pushamentu, pero Esei no ta di gravedat, tin reglanan, anto mi mester bisa ku mayornan ta koperá bon tambe ku reglanan di skol. Pero semper ta keda diskushon pafó i kura e skol ei ken ken ta probleemeigenaar anto ken no. Tin esaki tambe deskribí, tantu meter pafó di skol, skol ta responsabel, anto despues ta openbare wegen. No obstantemente mi ta kere komo un bon siudadano bon por bisa, ah el a pasa sinkuenta meter dus e no ta mi problema mas. No, e ta bai asina. E problema ta bin bek den ku Claro. Si bo no solushoné e ta bai bin bek den ku Claro, dus mi ta mi ta keda papia over di e tema aki pasobra mi ta bisa ta hopi importante atrobe pa nos pone man huntu, tantu hustisia komo enseñansa den e den e geval aki. E ta di nos. E nos no por bisa an e no ta di di hustisia, an e no ta di enseñansa, e ta di nos tur. Anto tambe kas, naturalmente, pasobra hopi bia e peleanan aki ta tuma lugar riba Brionplein, den den sentro di siudat, kaminda muchanan ta topa otro, na bòrchi bùs. Awor bo por puntra mi si komo direktiva di skol, ey bo mester a sankshoná paso toevallig e mucha tin uniform di skol bistí. Paso e tin uniform di skol bisti nos por identifiká si unda e mucha ta ta bai skol, anto kon nos por yega na dje, pero e responsabilidat aki atrobe ta di nos tur, pa nos tur karg'el, pa nos eduká bon, pa nos kòrda muchanan ku un ta pasobra den skol bon por bringa bo ta bai topa ku mucha osea otro kaminda pa bo forma un pelea. Kon nos por solushoná nos problemanan papiando en bles di usa moketa òf skòp. E último lunanan aki mi mester bisa a bai mas mihó si. pa ku peleanan den sentro di siudat òf openbare plekken, pero ya tin bia un kos chikitu mester pasa, anto ya bo ta haña ku muchanan ta regl'é na nan manera. Anto esei nos mester pone hopi atenshon na dje. Aña pasá mi ta kòrda ta tin un reunion di Staten tambe, tur e direktivonan di skol ta tei i nan a bai riba, laga nos bisa ke no e seguridat pero si riba e situashonnan ku skolnan ta haña nan aden. Muchanan ku ta bini ku, laga nos bisa, situashonnan fo'i kas. Sí. Te kos ta bini den skol. Anto a lansa un gritu pa nos mester di mas ayuda tambe trahadónan sosial. Korekto. Korekto. Pa duna e muchanan guia. Tin bia asta duna maestronan guia. Sí. El a drecha, e situashon a drecha pa e aña ku ta bini aki? Òf. Nos a haña oido. Esei ta un, esei ta un start. E situashon no a drecha, pero a, na mi bisa sinseramente den kuminsamentu mi tabata tin hopi e sintimentu ku e kos no tabata wòrdu tumá na serio o hendenan tabata pensa ai ta ta sierto skolnan tin problema. Kaminda e kos aki tabata un problema nashonal, anto grasias a Dios ora ku parlamento si a skucha nos gritunan anto ku nos a haña espasio pa por a trese esaki dilanti, tur direktiva tambe a haña espasio pa nan a bisa ei seka nos e situashon ta tal. Seka nos, nos tambe ta eksperensi'é. Skolnan ku tin hopi bon nòmber, hopi bia ta nan tin muchanan ku ta bini di kasnan bon, ku tin un tiki mas zakgeld, por ehemplo, ku por dediká nan mes na kumpra supstanshanan prohibí. Awor aki nos tin e problema, por ehempel, di vaping. No ta tur mucha por kumpra, pero tin hopi mucha ku si ta yega den aparatonan. Dus kon kon nos ta ban hiermee om? Alkohòl tambe ta un problema serio. Anto. Energy drink nan tambe, bebe nan pa loko, kuater, sinku riba un dia. Sí, anto tur esakinan e trahadó sosial tin ku duna guia, duna sosten. Bo por imaginá bo si bo tin un skol di kuatershen mucha, anto nan mi bisa pa siman bo tin sinkuenta geval nobo, anto bo tin aserka esnan ku ya kaba bo ta bezig ta begeleid, anto ta un par di ora bo tin pa bo dediká na e skol, e no ta yega. Anto hopi bia nos ta duna prioridat na kasonan ku ta mas ekstremo naturalmente pa bo por duna guia di esaki. Hopi di e eshusnan ku tabata tin tabata muchanan ku problemanan sosial emoshonal. Ki bo ta hasi? Bo ta bira lomba pa un mucha si bo sa ku e ta sinta ku diferente eshu. Bo ta bai yud'el. Nos afan pa yuda tin bia ta nos mes kastigu den e sentido ku bo no tin e spesialisashon pa bo yuda tur mucha. Bo mester por verwijs door. Pero pa bo por verwijs door mester tin un instansha ku ta bisa mi skoke estafèt no. Mi ta pasa be, abo ta tum'é si, abo ta tum'é anto sigui kuné. Anto hopi bia nos ta mira ku un tin e tumamentu. Dus e ora e mucha ta den skol ku e problema sin por haña yudansa e trahadó sosial Ta bay sigui yuda manera e por, pero eigenlijk e no ta capacita tampoco pa por duna e guia cu e mucha mester. Dus bo ta yega den un situacion di lomba contra e muraya, no? Cu bo no, bo no sa con pa bo sigui. Dus den en berdad Parlamento nos a papia esaki ampliamente, anto a reconoce cu ey e cos aki ta un cos hopi serio, cu tin muchanan cu ta atenta contra di nan mes bida pasobra nan no ta mira solucion. Anto nos ta, nos ta sinti ku a a skucha, a tende, maar nu nog de oplossing. Paso esei mi ta kere nos tin ku bai traha seriamente riba dje, kambia nos ta bisa, ey, e ta un issue, e ta nos situashon real di pais, ban overbrug esaki. En tin no di keda asina aki pa semper, nos tin, nos por bisa nos ta tuma tantu tempu pa nos por traha duru riba dje, anto ku hopefully nos ta yega na un fundeshi bek ku nos por sigui. Anto einan ainda nos ta bai bini. Ja, e no ta solu, bo no tin soluciona den school so, no? Bo tin soluciona den bo barrio nan mes, den casa di famia, bo tin bai soluciona. Sí. Kende eigenlijk ta un cos, bo tin ku bo mester di un acercamento hopi amplio pa bo por. Exactamente. Anto esei ta bai ta e caso ku mayoria issues ku bo ta bisa no ta un problema di un ministerio so, e ta un problema di pais. Kon di berdad nos por join forces pa nos por logra duna un man serio na e issuesnan. No papia so, no promete so tambe, no no bisa ku e problema. Of nan a bisa, hopi bia nos ta bon den benoem e problema, pero ora nos a kaba benoem e, nos no ta bini ku voorstel, nos ta bini ku advies, nos no ta bini ku bo sa task force ku ta bai traha dirigí riba dje. No benoem eso, ban traha riba dje tambe, pasobra graag nos tambe ke papia over di problema nobo, nos ke papia over di mesun kosnan kada bes. Sí, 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 sí. Papiando di papia di mesun kosnan kada bes, e issue ku ta bini dilanti na kuminsamentu di tur aña eskolar, Nos e tradonan, maestronan. Ma primintí e hendenan ku nos ta bai papia purba papia mas positivo posibel. Ke mende mi ta puntra señor asina aki, splika mi kon mas chikitu e problema bira. E problema no a bira mas chikitu. Mi ta duel mi, ta duel mi di bisa e problema no a bira mas chikitu. Laga nos ta eerlijk, un par di tempu pasá ya kaba nos a papia over di e tin skarsedat, shonnan, pagatino, nos tin vergrijzing, a bini ku VVU, kual riba su mes ta un bunita inisiativa, pero ku tabata tin un impakto hopi grandi si riba onderwijs. Pasobra den un tiru, den dos aña tras di otro nos a pèrdè sigur 90 dosente ku por a hasi uso di esaki. E areglo aki no ta permití bo bin bèk den enseñansa den e próksimo, segun mi fe yu kabes bisa, tres añanan. Dus bo, asta si bo ke, bo no por. Dus tin hende ku ke. Hende pensa ku por esei mi ta ba, pero mi por keda yuda tòg. Sí, anto dat gaat niet op. Dus e hende no tin mag di keda yuda. Dus einan tambe nos a pèrdè hopi boluntat di nos penshonadonan ku ta yuda bon. Pasobra mi tin ku bisa, tur aña mi ta bisa esei tambe, anto tur aña mi ta gradesido, tin hopi hende ku ta ba ku penshun por ta bisa, Mi ta yuda un aña mas, of mi ta bin bek, of bo sa mi ta willing pa yuda pero no full time, mi ta mi tambe ke espacio pa mi kas. Tur ta bon bini pa pa ku e yudansa. Pero nos ta sigui kana, nos ta sigui kana, nos ta desaroyá komo pais, anto bo ta mira ku ke tu bai, maske ku turismo ta bayendo bon, tin hopi área di Kòrsou ku no ta bayendo bon. Hopi hende ke tu bai ta buskando un mihó futuro pafó di Kòrsou. Temporada ku Refineria Isla por ehemplo a slank af, esaki tabata un sla dòbel pa RKCS pasobra tabata tin hopi maestra ku nan kasá, nan esposo, esposa ta traha pa refineria. Hopi di e personanan aki a haña trabou na, mi ta kòrda na Estados Unidos, na Canada, Hulanda, Boneiru a tuma hopi tambe pa nan refineria. Dus ke a pasa? A bai ku e esposa ku ta pará dilanti klas, pero a bai ku e yunan ku ta den klas tambe. Dus nos a haña dòbel bia e sla aki. Komprendibel, pasobra mi tambe lo no a bai laga mi mi yunan atras, dus mi ta bai ku nan. E tempi tambe nos a mira un bahada den nos pool di maestronan. Yun den nan aki no a bini bèk. Mi ta kere tur hende ku a hasi eskoho pafó di Kòrsou ta ta tene bon, nan a disidí di keda kaminda nan ta. Awor aki atrobe bo ta mira tiki tiki hendenan ta sigui hasi eskoho pa sali for di enseñansa, tin di nan ta keda Kòrsou, pero nan no ta kolaborá mas ku enseñansa. Anto e problema ta bira aun mas grandi. E no ta un problema di Kòrsou so, e ta un problema mundial manera nos sa, tin skarsedat tur kaminda, pero tur kaminda ta bini ku alternativanan kon pa por tòg kontrarestá echo ku tin e skarsedat aki. Anto aki mi ta sinti falta ainda di kita e plan. Pasobra nos a benum, nos a benum e esho, pero kiko ta e plan? Nos mes naturalmente ta traha pa nos por yuda, na mi bisa kontrarestá esaki. Dos aña pasá nos a kuminsá ku kolaborashon di nos Universidat di Kòrsou riba e opleiding pa FO. Nos ta pagando pa kuarenta i piko persona. Ku e meta ta bayendo bon, tin hopi hende ku a logra pasa riba e promé hòbel kaba di e estudio, pero e ta duru si, pasobra hopi di nan ta trahando anto studia pareu, dus e ta e ta e ta eksigí nògal di e personanan e disiplina. Nos ta nos ta spera pa aki dos aña nos ta kosechá for di e grupito aki. Pero in the meantime, de dos aña aki. Bo ta sintá ku bo problema. Bo ta sintá, pero mi ta mi ta verwagt un plan mas grandi, nashonal, pasobra esaki RK a hasi el pa RK. Pero eigenlijk mester bin un plan nashonal kon bo ta sòru pa e hendenan ta kontentu, pa nan por hasi nan trabou naar eer en geweten i sinti tambe ku hey nos ta nos ta wòrdu bon kompensá pa e trabou noble ku nos ta hasi aki. Anto ainda mi ta sinti falta di un plan. Mi kue por ehemplo sierto statesnan di Merka nan a hasi e werkweek kuater por ehempel. Anto bo por repartí e dosentenan mas mihó over di Un werkweek ku ta konsistí di kuater dia versus sinku dia. Tin tambe ku a alargá schooltijd, di moda ku atrobe bo no tin mester di e èkstra dag ei. Kon rekenkundig nan ta hinka esaki den otro, nan a splika, pero mi ta kere mester duik mas dieper in pa wak pasobra kondishon di weer, kondishon di e skolnan ta diferensiá naturalmente si bo kompará nan ku Kòrsou. Pero er is altijd een weg. Anto mi ta kere nos mester sinta huntu anto bisa oké shonnan, Esaki ta un plan ku nos por bai kana riba dje pa Kòrsou. I mi ta sinti falta di esei kon si. Nos ta papia hopi di kiko ta e situashon, pero mi no ta mi no ta mira eigenlijk unda nos ta kana yega. Paso pa nos ban bisa kada bes tin o no tin skarsedat e ta un echo. E ta un echo. Kon nos ta solushon'é? Kuantu vakatura tin habrí awor? RK, seka RK, no? Seka RK, nos tin lamentablemente dieseis vakatura awor aki habrí, algu nunka antes visto. Tur dos, kende e ta funderend plus E ta funderend plus VO, e sla mas grandi ta na VO. Mi tin ku bisa ku funderend nos ta kasi rònt, ta un vakatura nos tin. Anto sobrá diesinku ta den VO. Kual ta hopi ferfelu, vakatura por ehèmpel riba vaknan ku ántes nunka no tabata problema. Por ehemplo, maestro di papiamentu, ingles, ta kosnan ku semper bo ta tin de sobra, pero awor aki ban pa nos buska. Wiskunde semper tabata ta difísil, wiskunde ta habrí, ekonomia tambe ta difísil, administratie en commercie difísil, lichamelijke opvoeding tambe ta difísil, pasobra no ta djis bo ta hasi leuk ku e muchanan un tiki den gym, bo mester ta bevoegd pa bo por duna e lèsnan di gym. Dus Nederlands tur aña ta un rompecabeza. Dus asina tin diferente vak ku ICT, informatica, lo bo pensa ku ta fásil pero no ta. Dus nos ta nos tin e race ei tambe pa pa wak si e dieseis por bira maske ta dies pa djaweps aki pero e chèns ta chikitu mirando ku a traha hopi duru e último tempunan pero atrobe tin bia e kòmbersashon ta bon. E hende tambe ta kualifiká te ora ku e tende salario e ta pensa, ai no, mi ta mi ta keda kaminda mi ta. Sí. LOFO es una una, esei ta krea maestro únikamente pa Fundeshi. Sí. For di un nos tin muchanan ku ta bai studia pa bira tin leraar opleiding tambe pa mete pa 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 skol avansá. Sí. Nos tin muchanan ku ta bai afó bai studia pa bira docente middelbaar onderwijs? Esaki tambe ta un pregunta ku nos a hasi nos koleganan di SSC ku tin mas mihó bista riba esaki, ken ta apliká pa kua estudio, anto di nan tambe por a sigui monitoreá den e último añanan kiko e muchanan a skohe pa studia, anto si bo ta mira ku nan a drop out si òf nò, si nan a kontinuá. Señor Justiana a kuminsá e tempu ei ku un análisis pa wak en bèrdat kuantu mucha a skohe Kuantu ta bezig ainda anto kiko kiko e porsentahe ta? Nos no a haña un un bon respuesta ainda riba esaki. Mi petishon ora ki ketu bai na SSC ta pa sigui monitoreá esaki, duna nos tambe insights ki nos por verwagt. Anto esaki ta basá riba lokual ku nan tin na informashon, pasobra tin mucha ku ta opta tambe pa bai ku duo so, por ehèmpel, anto bo no tin bista riba esakinan. Punto ta si ku bo ta mira ku no tin hopi mucha ku ta bai Hulanda anto ku ta apliká pa bin traha den enseñansa. Dus un kos no ta no ta kuadra ke nan a bisa e vraag en aanbod no ta no ta riba mesun liña. Pero nos a nos a pidi SSC bia pasá si pa wak en hoeverre nan por duna un bon bista di esaki. Pasobra bo tin atrobe kontenido, bo tin loke ami ta bisa semper meten is weten pa nos sa si di bèrdat e ta wòrdu skohé si òf no. Ora bo por pensa asta ku den bo na SSC e maneho ku bo ta hiba ta Sí. Bo no tin sèn pa manda, tur mucha bai studia. Exacto. Ke men di bo ta Pero loke kuminsá ta necesario pa bo pais, bo ta investeer mas den Bo ta dje. investeer mas den dje. Sí, correcto, correcto. Bo por yega na tipo di manehonan asina. Sí, precies. Ke men di muchanan ku ta bai studia pa den verpleging, dokter, dokter ta den entero otro un verhaal pasobra aplikashon pa bo drenta e skolnan na Hulanda be Sí, bo tin bo loting. Sí. Loke nos a hasi tambe ta aña pasá nos a kombersá ku Universidat di Kòrsou riba e posibilidat pa nan habri aardrijkskundige geschiedenis. Sí. Pasobra nan tin e posibilidat awor aki pa bo por studia einanan pa e idiomanan, por ehemplo hulandes, ingles, spañó ku papiamentu, fe mi kabes bisa, pero nos ta mira skarsedat ta hopi den e materianan di aardrijkskundige geschiedenis. Sí, geschiedenis, sí. Nan a bisa mi ku nan ta bezig ta overweeg esaki, dependendo atrobe kuantu interes tin. Dus mi ta komprendé esei tambe, ku nan por habri e estudio si tin minimal un kantidat di personanan ku ta bisa, ey, mi ke, anto mi no ke bai afó, mi ke studia kinanan. Dus nan ta eksplorando e posibilidat aki, pero ya, atrobe si e bira un realidat ta te despues kuater aña bo ta kosechá atrobe. Pero nos mester kuminsá un kaminda, nos mester kuminsá un kaminda. Nos sa ku ICUC segun mi tin wiskunde awor aki ta ofresiendo, ta yudando pasobra tin muchanan ku ta bezig ta studia pa maestro di wiskunde ku tambe ta chip in maske ta part time yuda e skolnan. Dus nos mester traha den den solushon i mi ta kere un kaminda pa bo kuminsá por ehèmpel ta kiko ta e skarsedat. Nos por fasilitá nos pais dor di krea e estudionan aki nan mes ya. Ok, kon? Anto si ta no, kon si e ora ei? Pasobra bo ta keda ku e reto tòg akinanan. Pero antes bo ta tin, mi sa ku nan tin e mas na Kòrsou, ku bo ta tin, unda ta studia ta bai Akademia Pedagógiko, ta bira manera skol, ku e por duna lès na e tempu e ta basisonderwijs, pero e ta sigui ku e, si ta bon den idioma, òf si e gusta idioma, ta ku e LO-akte, MO-akte. Korekto. Anto e tin su PG kaba, su getuigschrift. Sí. Huntu ku esei, ora e por duna lès tantu na. lagere school, pero sierto vak idiomanan e por duna hasta na skol avansá. E tipo di kone tambe, segun mi bo mi sa tende mas na Kòrsou ku ta ku un MO akte, un LO akte riba sierto materia of idioma. Eigenlijk e parti di e LO ku MO akte a keda mas, bo ta mir'el awor aki na Surinam, ku nan ta usa e terminologianan ei mas tantu, anto e ta determiná eerste graads, tweede graads ku derde graads. E aansluiting no ta tur ora lokual ku nos ta deseá, pero bo por atrobe duna un snelcursus, bo por tune up e maestronan pa nan por bai mee den e tempu dje awor aki. Alles is mogelijk, basta bo tin e guia i e espasio. Enton bo mester konosementu pa bo di e idioma pa bo por draha over. Sí, Esei ta e base mas prinsipal, segun ami. Segun ami. Sí, no asina ta. Señora, señora bisa, ya señora splika hoy kaba, mas tantu vakatura den skol avansá, pero si wak overall e situashon, falta di maestro, situashon di material, situashon di seguridat, guia riba asuntunan sosial, emoshonal, nunda e situashon ta mas agudo? Onderwijs spesial, funderend, avansá, nunda e mix, e kombinashon a bira mas, mas laga nos bisa, e ta mas agudo pa e pa trese solushon. E ta plamá riba tur e onderwijstipenan, mi tin ku bisa, pero atrobe si nos tin ku tin ku tin ku nominá unu, mi ta bisa skol spesial ta unu ku mester di hopi mas di lokual ku tei na nos a ofresé. Hopi bia skolnan spesial ta sinti nan tambe komo e stiefkind, pasobra ya tur lokual ku no a resultá ta pone na skol spesial. Kaminda no ta esei ta e intenshon naturalmente. Pero no tin e spesialisashon tampoko tur ora, no? Hopi hende ku ta para na skolnan spesial no a hasi e, nan mi bisa, e opleiding nesesario pa por duna guia na e muchanan ku tin mester di dje. Atrobe antes bo ta tin master cent ku ta hopi dediká pa skol spesial. Hopi hende no ta volg esaki. Mi no sa mes si tin animo p'e tampoko pa por volge. Skolnan skolnan sekundario tambe ta grita pa ousilio, vooral e VSBO-nan, SBO tambe. SBO atrobe e problematika ta otro serka kada uno. SBO ta ta indiká ta masha masha difísil mes pa bo tene muchanan motivá den skol. Mi mes por ehèmpel Konosé muchanan ku kaminda mi ta hasi masashi ta ta ku e job, pero bo ta mira ku e kuement di job ta bira mas grandi ku e baiment di skol. Hasi kabei, muchanan ta haña un tiki entrada, nan ta opta pa sigui. Dus e e preshon finansiero na kas ta hopi aanwezig ku ta pone ku e muchanan ta opta pa bai traha, nan ta drop out. Anto esei ta un di e kosnan ku a keda steady over de laatste drie jaren sigur. Ku bo ta mira ku e muchanan no ta kaba nan estudio. Anto mi ta bisa, Ombo ku diploma mes djo sa. Kora sin dje. Awor aki e tiki ku bo ta haña ei por yuda tapa aki tapa aya, pero despues lo bo regret ku bo ta tin espasio pa bo por a sigui studia. Anto bo no bo no hasi esaki atrobe pa rasonnan ku mi ta komprendé, pero nos mester di hopi hopi motivashon pa tene e muchanan aki den skol. Anto esei ta algu ku skol so no por hasi atrobe. Paso si e si kos ta pèrta na kas, imposibel e muchi tambe por konsentrá na skol. Sí, sí, sí. Tin bia bo ta tende, mi no sa ke ta bèrdat, no, tin bia bo ta tende di e muchanan tambe ku nan ta bisa, pero na e skol mes tambe e motivashon no t'ei. Ke men di e maestronan tambe òf e situashon na e skol no ta motivá nan. Òf nan ta bisa, nos bisa tin bia nan ta bai Les ta kai afó, no tin hende, nan tin kore stage, pero nan sa bon ki nan tin ku hasi ku nan scriptie, no tin un begeleiding. Sí, sí. Bo ta den un sírkulo visioso, no? Pasobra atrobe manera nos a kuminsá papia, nos ke keda den e ámbito positivo, pero si e maestro no ta motivá, si su klas lokal ta den den basha den otro, si e material ku nan ta pone traha kuné no ta esun mas mas alentador, e mucha tambe ku ta bini skol ku tur su problemanan di kas, Ku eigenlijk e ta bin skol pasobra e tin ku, pero no pasobra e ke, yega e ta topa e maestro ku tambe tin su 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 issuesnan, nos yun ta yuda otro. Anto ki ta pasa? Bo ta krea e ora un situashon ku ta un ticking bomb, sea te mucha ta bula òf te maestro ta bula, pasobra tin un situashon ku bo no ta sali afó. Anto atrobe mi ta bisa esaki ta algu ku bo no ta solushoné solamente den enseñansa, nos ta solushoné dor di sinta na mesa ku otro si, Komo atrobe interministerieel, kaminda nos tur ta pone man huntu, nan ta bisa, oke, nos no por solushoná kosnan ku a wòrdu kreá over de laatste 30 jaar, pero nos por kuminsá indiká si ki ta nos prioridat, anto kon nos ta ban kana tik nan af, paso un por ta asina ku bo ta biba den un realidat ku diariamente bo ta bo ta mira, pero ku no ta no ta papia di dje i no ta bini ku akshonnan konkreto tampoko. Kua pa señora ta e prioridat number uno pa RK Schoolbestuur? Ki ta e prioridat? Ami no ta hasi window dressing, mi ta bisa nos tin un situashon hopi penoso ku pobresa. Pobresa ta algu ku atrobe grasias a Dios nos Algemene Rekenkamer a indiká esaki tambe ku bo ta mira overduidelijk ku pais tin un problema di pobresa. Nos ta mira esei, nos ta mira esei den skol, nos ta papi'el tambe hopi bia kuantu bia instanshanan ta yuda ku un ontbijt pa nos muchanan. E ta algu tristu ku ta bay influenshá e mucha aki su karera por kompleto, e por influenshá su bida tambe, no? Paso atrobe un stoma bashí no ta permití bo konsentrá, bo ta skor malu na skol, bo ta keda bo ta keda den e lagnan abou kaminda ku e mucha podisé e tabata tin e potenshal pa e por a krese. Nos a bishitá Stacia na luna di mei, anto bo mira ku na Stacia por ehemplo nan tin un programa di ontbijt pa muchanan, sea bo tene bo na kas si òf no, Bo ta haña e programa di ontbijt na skol pa nan make sure ku e mucha aki a kome. Dus pa bo por kita e problema ei feiman ku ei tur hende a kuminsá riba un base igual. Es desir ku tur mucha drenta skol nan haña nan ontbijt, nos sa ku e stomanan ta yen, no ta stroba bo pa bo konsentrá. Perfekto, bunita. Nos no tin nan. Mi ta komprendé. Kon nos ta kana yega na un plataforma kaminda nos por garantisá sikiera manera hopi tempu pasá bo ta haña un glas di lechi, un pan dushi, algu. Pasobra e gezond eten mi sa ku ta karu, pero kon nos por kuminsá pa nos yega inana? Hopi mucha no tin material pa skol, no tin no tin agenda, no tin tas, no tin termos. Nos ta mira, grasias a Dios atrobe hopi inisiativanan kaminda ku ta hasi donashon na e muchanan. Bunita, pero e ta un indikashon si kon grandi bo pobresa ta na Kòrsou. Danki Dios tin barberonan, pelukeranan ku tambe ta duna un man. Pero mas Na kuminsamentu di skoliar. Mas grandi tur e ayudanan ta, mas e ta bisa bo di kon agudo bo problema. Eksaktamente. Dus ta bunita ku nan ta hasi esaki, pero tambe ta un indikashon ku bo problema ta birando kada bes mas i mas grandi. Mi ta kere esei ta un di e eshusnan mas prinsipal pasobra e ta influensha tur kos den e kurá di skol. E por influensha veiligheid, e por influensha e gedrag di e mucha, E ta influenshá kuantu trabou e trahadó sosial tin. E ta influenshá kon e maestro tin ku trèk, pusha, trèk, pusha pa e por haña e mucha den klas. E ta influenshá tambe e kontakto entre skol ku kas, pasobra atrobe si no tin hopi atenshon, mama ku papa por ta no ta huntu, problemanan ekonómiko ta trese tòg sierto tenshon. E estudio di mucha ta bai riba un lag pecho manera nos ta bisa. Esei ta influenshá tur kos. Si nos traha riba esaki, ya bo por bisa bo ta habri kaminda pa e profeshonalnan por hasi nan trabou un tiki mas normal ku lokual ku nan a bin ta hasi awor aki. Ke mene eigenlijk, ya, prioridat number un ta un prioridat nashonal, e no ta E ta un prioridat nashonal. No ta puramente de enseñansa. No, no. Señora tin kontakto señora su koleganan di otro direktivanan tambe? Señora ta kere. Sigur. Señora ta kere ku nan tambe lo ta. Pa nan tambe den mesun direkshon ongeveer, nan ta pensa. Sí, mi tin bon kontakto. Mi tin ku bisa ku e último tempu aki hopi kambio tabata tin. Boso mes ta na altura ku, por ehemplo, mi mi koleganan protestant kristian tambe nan a kambia den e último tres añanan aki vários direktor. Skolnan adventista tambe a kambia resientemente. IFE su direktora a baha. Awor aki e ta ei temporalmente pa motibunan di salud di otro koleganan. Tin hopi kambio di wacht, manera nos ta bisa, kual ta pone tambe ku bo tin ku invester den e relashon atrobe di nobo ku e otro bestuurdersnan. Pero semper e boluntat ta tei pa nos por hasi esaki. Skolnan humanista tambe tin leider nobo. Nos ta topa algun bia den reunion, pero mester ban krea ainda e relatie, pero atrobe nos ta ervaar mesun situacionnan nos tur. Tin caminda cu e ta varia di grootte, pero e issuesnan ta ei tur caminda. Hasta scolnan, manera nos ta bisa, hasta scolnan cu semper ta tin bon nomber, cu ta bisa hey nos ta nos ta duur, y nan tambe bo ta mira cu e problemanan ta agudo. Problemanan social emocional cu no tin di haber cu. No tin di haber ku, nos bisa, nivel di entrada den kas. No, pero pobresa sí, por ehemplo, kaminda bo ta bisa depende kon bo ta definí pobresa. Paso tin mucha ku ta bin kome, pero bo ta mira na nan aspekto ku ey e mucha aki no tin hopi atenshon p'e na kas òf por ta en baña, por ta, osea, dus e ta riba diferente nivel bo ta konstatá. Anto esei e otro koleganan tambe por subrayá ku ta pasa na nan direktivanan di skol. Kiko ta e tur aña segun mi aña eskolar ta abri ku un meta, un enfoke pa e aña. Kiko ta pa RK e aña aki? Bon, ami ami a pone mas tantu e aksènt riba liderazgo edukativo moral. Kiko mi ke men di ku esei? Mi ke men di ku hopi bia nos ta enfoká riba e resultadonan ku bo por buk den skol, no? Atrobe bo core business ta ta enseñansa, dus bo ke tambe resultadonan positivo. Mi ta kere sinembargo ku esaki ta bai akompañá tambe ku e parti moral, e parti e parti étiko, kaminda ku nos tin ku keda hende, nos tin ku keda balansá, nos tin ku sòru tambe pa e lidernan ku nos ta kreando ta lidernan balansá, ku tin bista, oido, kurason pa hende. Anto ku esaki bo ta pone bo focus tambe na un otro forma. Pa un isla manera Kòrsou ku ta hopi chikitu mi ta haña tin muchu kompetensha, dal otro ku èleboog pa ami bai dilanti, tin hopi wega shushi ta tumando lugá, tin hopi kompetensha. Nos ta bisa nos ta gun otro pero nos ta gun otro. Nos ke nos ke pa nos lusi, anto nos no ta traha huntu, nos no no tin masha tiki kolaborashon. Si bo ta traha ku e meta pa Kòrsou, bo ta traha outomátikamente pa nos tur bai dilanti. Mira kon bunita ehèmpel nos futbòl a trese kuné, union. Nos mes a saka vários mensahe basá riba esaki. Nos asta adaptá nos logo di RKCS pa nos mustra sosten, pasobra esaki ta e ehèmpelnan ku nos ke pa e hóbennan mira. Mucha ta mira, kopia. Anto mi ke pa mañan e mucha mira un gedrag, kopi'é pasobra e ta positivo. P'esei nos ta bisa e enfoke ta riba e parti moral tambe. Kuantu bia nos no ta mira notisia anto nos ta mira e e voorbeeldfigurennan ku tin, no ta e voorbeeldfigurennan ku bo ke pa bo yu mira. Anto abo komo mayor por bisa ku mi ta laga mi yu subi retnan sosial, mi ta lag'é wak sierto kanalnan, e ta krijg mee. Nan ta haña sa, mucha ta mira tur kos, mucha ta tende tur kos. Dus kon nos por krea hendenan ku ta konsiente kada ratu di nan akshon i tambe di e eskoho? Un vishon kompartí, por ehemplo. Si nos tin un un vishon komo enseñansa nos so no por move. Nos tin ku move sam sam ku hustisia, nos tin ku move sam sam ku SOW, nos ta move ku GMN, pasobra nos tin un vishon kompartí. Esaki ta ontbreken na e momento aki. Mi ta kere si e meta ta atrobe bo ta kombatí pobresa, SOW souiso ta on board. Hustisia mester ta on board. GMN tambe mester ta on board. Anto eri huntu ku enseñansa nos ta forma un un union ku nos ta ban traha riba esei. Nos ta papia di hustisia, igualdat. E no ta eksistí. Laga nos ta hopi eerlijk. Si nos ta traha riba e liderazgo aki, bo ta traha riba e puntonan aki tambe. Kaminda ku pa bo e mucha mester wòrdu tratá igual wherever ke ta. E mester haña e schrift, e buki, e mester haña e material unda ku bo pone na kua skol ku ta na Kòrsou. Dikon tin tantu skol privá ta lanta? Dikon? Puntra bo mes. Dikon ta hopi mucha ta wòrdu pone na skol privá? Pasobra e konfiansa no tin. Òf pasobra mayornan ta bisa, Bo no ta dunando mi yu lokual ku mi ta haña ke ta meresé. Laga nos ban papia riba e kosnan aki anto ban enfoká. Pues, pa ku pa pa ku RKCS nos enfoke ta bai ta esei pa nos por yuda i guia mas tantu ku ta posibel pa e ehèmpel ku e mucha mester haña ta unu positivo i bon, anto ban traha riba loke ta lo husto. Anto esei mi ta kere ku nos ta falta hopi na nos pais. Dos kos chikitu mas promé ku nos sera. Aña pasá, e aña aki ta ta promé aña ku no ta tin efotoets. Korekto. Entonces bo meten mas mucha a bai havo vwo kompará ku promedionan di añanan anterior. Esei ta segun mi mi a tende na dos e tabata asina mi ta maginá mi na tur direktiva di skol. E gemiddelde ta nashonal, si. Ta bèrdat ku mas mucha a skor e aña aki pa havo. Si. Kon nos ta akapará pa handle e situashon? Nos ta akapará pa handle esei. Nos ta akapará pa handle esei. Mi tin ku bisa ku eigentlik e preokupashon tabata otro. Manera awe mi hinte a indiká, hopi hende a bisa, ey, nos nos haña boso a keda ketu, komo RKCS, boso a keda ketu over di e aspekto. E ta tin te maken kechi ku mi mes tabata tin mi problemanan di salú ku mi tabata ta un temporada grandi ousente, anto mi a bai riba un pech mas mas trankil pa pasobra mi a keda traha te te ku e dia di operashon a yega, pero e ta ta eksigi hopi bastantu rosea di mi parti pa mi por a balansá tur lokual ku tin. Dus mi a hasi eskoho tambe den kiko si kiko no, pero aparte di esei mi ta kere no ta tur ora ta bon pa bo diskutí habrí, na mi bisa pafó di e seno di enseñansa. Bo sa diskutí si achter de schermen. Mi ta kere tambe ku nos a vosiferá nos preokupashonnan loud and clear. Pasobra e preokupashonnan ta real, anto e preokupashonnan ta eksistente. Nos a haña preokupashonnan di tantu mayor, maestro, pero muchanan tambe. So, ga mar nasi abo tin bo yu den grupo ocho, anto nèt awor ku el a drenta grupo ocho ta partisipá ku ta bini e kambio aki. E kambio riba su mes mi no ta kuestion'é, mi ta kere ku tabata tin hopi bai bini over di EIFO. EIFO ta tin su hendenan ku tabata sostené, ta tin hendenan tambe ku tabata preokupá ku ta un momentopname, anto ku esaki tabata ta hopi bepalend pa e mucha su su futuro. Mi ta kere si semper bai ta bon pa evaluá, evaluá lokual ku bo tin, anto ora bo evaluá esei bo por tuma desishon. Meskos ku mi ta bisa na kas por ehèmpel, mientrastantu no, Ku te baiskel mi tin pa mi subi kore, anto abo no bini ku un kos ku ta mihó ku e baiskel, mi por tira e baiskel afó sí. Nos mester un koi kareda, tòg? Dus e baiskel ta keda te na momento ku bo trese algu ku ta mihó. Dus nos mester nos mester ban traha mas tantu riba e parti di wei, wetenschap. Mi ta sinti hopi falta di midi. Midi pa bo sa kiko bo ta bezig kuné. Anto aki nan por ehèmpel por evaluá kon nos a ervaar EIFO over di e último añanan, ke el a trese, ke ta falta, anto kon bo ta bini ku algu nobo. E algu nobo ku bo ta bini kuné aki tambe bo mester tuma bo tempu pa bo duna informashon i preparashon i guia. Informashon na mayornan por ehèmpel. No bisa djawe pa mañan e kos aki ta bay sosodé den un lopend schooljaar por ehèmpel. Bo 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 ta haña tur hende ta panikiá, bo ta haña tur hende ku ta bay kuestioná. Por ta bo idea tabata bon, pero bo timing tabata ta ménos bon. Sí, ai último schooljaar e vários mayor ku ta den yu den grupo ocho tabata yama bon Gino ki ta bay pasa ku EIFO? E ta sigui, e no ta sigui, minister a bisa un kos, nan ta Nan ta bai kit'é, tin e muchanan ku bai hasi ei for si no, e mayornan ta ta hopi den insertidumbre basta grandi. I ku kambio, Gino, ta nifiká ku tin bia bo mester tuma asta dos aña di preparashon, ku bo ta kuminsá kalentá bulpen, bo ta kuminsá hasi sekshonnan di informashon pa mayornan, sekshonnan pa maestronan, pa e lidernan di skol, pa e muchanan tambe pa nan keda trankil, pasobra hopi mucha tambe no a wòrdu kondishoná ku ora bo yega grupo ocho tin EIFO, EIFO ta bepal pa bo. Awo mi pober a kana yega grupo ocho, ora mi yega grupo ocho ata un tin EIFO, e chip tambe ta brua un tiki. Dus mi tin sigur ku tin mucha ku lo a wòrdu afektá dor di e kambio abrupto aki. Atrobe mester midi, pasobra nos no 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 ta bon pa nos papia sin sa si esaki ta e kaso, pero mester midi. Anto aki mi ta kere ta bon pa nos keda riba e tema aki si, Pa atrobe halverwege di schooljaar nos bisa oké, nos a wak tal kos, a base di esaki tabata un bon desishon òf e no tabata un bon desishon? E muchanan awor aki ku ta a skor mas mihó ku lokual ku nan a skor, nan t'ei, nan nan ta bezig ta hou bei e stòf kaminda nan ta ei, pasobra ta tantu bal bo a drenta keda den t'e kos. Anto einanan atrobe mester bolbe midi wak si esaki tabata tin un bon efekto. Mi ta kere Gino mes ta kòrda un un par di aña pasá ora ku ta tin Covid tambe tabata e úniko aña ku nos a salta e EIFO, tambe ta tin hopi mucha ku haña advis. Anto, ke esei a nifiká? E muchanan ya keda òf nan no a nan no a hale? Bo tin ku midi. Eksakto, eksakto. Bo no ke e momento di felisidat eenmalig ei, bo ke pa e mucha ta bon ubiká, pa e haña e bon guia ke mester tambe. No. No. Por eso el a bringa, bringa, el a ale, pero sí, su experiencia el a bai no ta duro, sí. positivo. Sí. Sí. Dus ku, ku otro palabra, si mi por contest'ele, mi ta bisa, um, mi ta preocupa ainda, mi ta kere ku mester duna, mester duna espacio sí pa e resulta, pero mester keda uh, on the ball sí kuné pa midi wak si e decision ta bon. Pasobra hopi bia den pasado tambe no enseñansa so, pero hopi kos na Kòrsou nos ta trese kambio, enton nunka mas nos ta, nos ta bira wak patras. Nos no ta check si, ey, e kos aki tabata bon òf nos a hasi malu. Si nos a hasi malu, drech'é. No laga diesinku aña pasa anto riba bo bisa, ata tal i tal gobièrnu a introdusí tal kos. No, si e no tabata ta bon, drech'é. Nos tur ta ser humano, nos tur por kometé fayo, pero ta bon pa nos keda midi lokual ku nos ta hasi. So awor aki ki ta bai determiná ta e schooladvies no? E ta, bo por bisa, bo por kompar'é ku e schooladvies ku nos tatin anteriormente, basá riba grupo 6, 7 i 8. Dus eigenlijk bo performance di di e tres último añanan. Sí. Pero mi ta kòrda tempu mi yu mes tabata na skol di fundeshi ainda, nan no ta tine, nan a kuminsá ku e sistema, nan a kana kuné di segun mi grupo tres bin ariba, pero entretantu tur skol tine administrativamente in place ku ta vòlg, pasobra ta bai bin vòlgtoetsen tambe tòg? Ku tin ku bin kada aña. Korekto, korekto. Tur tur skol ta Dus in place. Esaki mester por duna bo un bon bista si overall di e yu en bes di e momentopname so. Dus den e sentido ei mi ta bisa si, het is niet gek bedacht, pero laga nos keda monitorea wak si e ta sirbi el e meta. Anto esei nos tin ku nos tin ku Anke wak e bon. momentopname tambe, di un banda mi no ta di akuerdo, mi ta haña mester bin un momentopname un kaminda un toets. Di e asina leu ku mi por a tuma nota e eifo ta hopi basá riba ke mucha sa. Ke mende di vakinhoudelijk. Ja. Tempu ami hasi, e tempu nan tin citotoets. Anto esei tin un parti aden tòg ku un ta kunda ku bo ta siña. Uit het hoofd. No. Si. Nan ta nan ta toets bo inzicht. Bo parate kennis. Bo parate kennis. Si. Bo inzicht, bo ruimtelijk inzicht. Tiki bo, kome koi? Eigenlijk toetsen tambe di bo inteligensia, no? Na ki grado e ta. Kende esei no ta un kos ku bo por siña. Tur hende tin un ante un otro inteligensia peil ku otro. Anto a base di esei, anto nan ta wak tambe e toets ta hopi basá tambe na unda bo afiniteit ta sinta. So mi ta kòrda tempu e hasta advies ta bini, manda e mucha un skol, ken advies ta bini no? Technische school, hasta bakkerschool of administratief of. Anto esei huntu ku e advies dje skol ku bo sa ku bo a eindrapport, e ta bira un advies na unda bo por bai. Ja. E momentopname ta un kos ku riba su mes ami no ta kontra di dje i mi ta mi ta purba semper di duna ehèmpel ku e e oyente esun ku ta sigui bo ta ta komprendé no. Wak bèrdat e momentopname ta trese spanning kuné. Natural. Bo ta sintá pa un prueba ku ta hopi desisivo, e ta trese spanning kuné. Ami na te ora ku mi yu m'a laga m'a abri man, m'a lag'é hasi su kos. Sí. Ke m'a yud'é yud'é, ke mi bo ta traha kuné, wak su huiswerk, ki ki. Sí, pero no pone èkstra preshon riba dje. Ora ora e kos a yega, m'a dies puntra, bo ta sinti ku bo ta kla ku mi reklame? Mi no a bis'é, ey bai siña, ey bai wak bo kòrda, kòrda bai lesa. Sí. Lag'é lag'é ta mas trankil Mas posibel. trankil posibel. Mi ta kere hopi fielmente tambe ku kòrda bon, nos no ta kriando mucha pa futuro, nos ta Nos ta bezig ta formando adultonan pa mañan ku Dios ke. Si bo bo manera di mira un mucha ta ta A of B, e ta hopi bepalend tambe kon bo ta bezig ta lant'é. E mucha aki no, bo tin ku prepar'é pa e bida di di ifonan. Tur kos ta momentopname. Ora bo bai hasi bo zwem bo zwem diploma tambe ta un momentopname. Por ta bo ta landa e piscina no di banda pa banda. Bo ta hasi bo bo kenshinan manera debe ser. Pero e momento ku bo tin ku haña diploma ta un momentopname ta. Anto si e ora bo no hasié bon bo instruktor ta bisa bo, Kind, je moet het opnieuw doen. Ora bo ta pasa examen di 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 auto, precies zo. Ta un momentopname. Ami tambe, mi a kore dushi bon. E dia di examen e examinator a pone un kopi kofi riba e dashboard e di ku mi, Juffrouw, nos ta kore anto wapa ni un lek di kofi. Bo sa kon ta hopi tenshon m'a kore, m'a logr'é, pero ku tenshon ta un momento opname pasobra si mas si sea ta keren op de weg robes, hellingproef robes, lel a druip mi tòg, ta un momento opname. Bo tin ku pasa den kone den bida. Bo tin ku pasa dor di nan. Bo a kaba bo middelbare skol, bo bai studia. Nan no ta tene kuenta ku bo na Merka ni na Hulanda, ta momentopname, bo tin ku hasi eksamen. Bo tin ku studia raf, bo tin ku presenta, bo tin Bo tin ku para dilanti un panel. Kontesta, bo tin ku hasi na e momento i no tin otro. Awor si mi no train bo na chikí, bo no ta bai por mas despues. Eigenlijk mi ta bezig ta train bo, ekipá bo pa ora ta asina leu, bo ta para einan kasi kasi sin miedu. Es mas, kòrda, nos ta keda ku e barera di idioma. Nos tur ta bai studia afó, sea bo ta bai den regio, bo ta bai Merka òf bo ta bai Hulanda, Bo barera kaba di tin ku defendé bo skrepsi den un idioma ku no ta di bo, ya pa bo ta eng. Awor si nunka mas train bo ku bo presentatiesnan, ku bo spreekbeurtnan, ku train bo riba debate, ora bo yega asina leu bo no ta bai por. Dus e afan tin bia di nos protehá mucha, tene mucha mucha mucha, mi ta komprendé vanuit e oogpunt di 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 ta mayor, pero bo no ta yudando e mucha aki pa futuro. Anto lo bo gradesí. Despues ora ku e mucha ta asina leu ku e ta bisa, Amo mami, m'a para dilanti klas manera nada tap, hisa benta. Si, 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 no, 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 mi ta, mi ta, mi ta, mi ta di akuerdo ku e pensamentu. Mi ta un banda momento mi ta menshof no, pero e mucha tin ku ta un training etapa, bo pasa den momentonan. Eksakto. Anto e eifo tambe ni maske ku pa ki motibu of otro ta tarea hopi malu, pero su gemiddelde ta bon. Semper su advies di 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 grupo seis shete. Esei lo yud'é semper tambe. Semper ta yud'é, nan ta bisa e ta mir nan ta bisa ok ta duidelijk ku por e spanning e dia ke tra kuné e por bai e por bai whatever tòg, vsbo tòg, e por bai havo tòg anto. Sí, sí. I mi por papia di eksperensia pasobra mi tambe tabata un mucha ku mi ta tin examenvrees. Lastu ei mes mi kolega di ku mi hamas lo mi a pensa esei di bo pasobra Bo ta bo ta kom over asina sigur, mi di kende si, pero si bo ta bou op ku tempu. Tempu, si. Ora ami tambe a pasa e tempu e gecoördineerde proefwerk, mi no a trae el e mesun bon ku mi ta score aña den aña afó. Pero atrobe en bèrdat danki Dios ku mi puntonan tabata asina bon durante di mi seis añanan, pasobra e tempu mi tabata grupo ocho, pero gewoon zesde klas, ku esei a pone ku ñu no ta tin duda ku e yu aki ta havo e ta bai. Mi ta yega havo. Ta kos ku nunka m'a yega di di kompartí abiertamente, pero ta kos ku bo por trèk lering for dje. Nunka m'a keda sinta. M'a yega eksamen klas, eksamen vrees. M'a si bam traha mi eksamen malu. M'a herkans, m'a druip. Anto mi ta kòrda di ainda ku bo ta tende e e notisia anto bo ta pensa, no, kòki no a pasa mi. No, imposibel. Hendenan ku konosé nos ta aserká mi mayornan ta bisa, Roila? Imposibel! Pero si, ta examenvrees, ta un drempel. Ta un drempel ta. Siguiente aña bo ta bai, bo ta ripití, bo a slag naturalmente. Ora ku mi a hasi mi hbo opleiding, mi a pas'el vap vap. Yega na e momento di defendé mi scriptie, tabata asina erg pasobra ya kaba mi mayornan a kustumbrá ku ai e yu aki e ta pasa semper bon, yega punto final, anto ta manera kos ku e ta e ta shut down. Anto mi ta kòrda mi mama a bisa mi, mi no ta bai ku bo pasobra mi tin muchu miedu pa. Pa algu no bai robes. Anto m'a m'a defende mi scriptie bon. Mi ta un di e mihónan ku a a gradua tambe di mi aña. Dus m'a pasa over di e barera ei, e momento ei. Anto desde e momento ei el a bira hopi mas fásil. Pero bo mester di pasa dor e prueba. Anto no tin niun mihó manera pa siña ku ta dje forma. Aldunde, aldunde leer je. Anto esei mi ta bisa di eksperensia propio, sí, mi kurason tambe ta bati. Hopi duru na e momentunan ei, pero si mi no a pasa dor esaki tambe, mi no ta kla pa e mundu rabioso ku tin i fonan ku no ta tene kuenta ku bo. Mi ta tin examen vrees, mi vrees ta otro. Ta si malo mucho, enton bo sa ku bo no a prepara bon, eh? Bo sa ku bo no a siña Esei ta den bo man. Bo sa ku bo no a prepara, of no, Elmarie? Sa ke kos ta bon prepara p'e. Ta bai to. Ya, ya bo tin un bai, bon pa keda sin bai si. Bo ta bai skibi un koi pará, tin bia pará ta Anto hoop ku tòg maske ta bitar punto por bini. Ah, señora, nos tin kasi un ora bezig. Ultimo, ultimo, ultimo pregunta chikitu. Nos grandinan atrobe, pa nan yuda, fiskalmente tambe mester ta atraktivo pa nan. Yes. Tin gesprek ku gobièrnu, ta bin un areglo pa nan, pa asina e por fasilitá pa nan por yuda. Pasobra pa nan inkomstenbelasting no dal nan fin aña. Mare e palabra aki por ta por ta santu, paso mi ta kere en berdad mester duna un empuje. Mi tin algun ku ondanks ku belasting ta kastigá nan, nan ta yuda nos, pero e grupo mayor ta bisa bo, no, no, no por ta asina si ku mi ta entregá, entregá, anto mi no ta haña nada bèk. Komprendibel atrobe, anto nan ku nan rason, pasobra mi ta bisa ta duru nan ta traha i e gap entre edat di e muchanan ku e maestro ta bira mas grandi, ta mas difísil pa nan. Pero mi ta bisa bo, e oude garde ta tin un stempel den klas ku no se compra, no se bende. Ta algo ku bo tine of bo no tine. Anto mi ta warder esaki enormemente, e lokual ku nan a bin ta hasi pa hopi aña. Pues mi suplika atrobe, si nos ta papia over di kolaborashon interministerial ta Ban wak kiko nos por hasi posibel. So nan, hopi di nan ta dispuesto pa yuda, ta dispuesto. Kisas manera mi a bisa no full time, pero bo ke traha binti ora, bo ke traha diesinku ora, tur kos ta meegenomen. Tur ta yuda. Tur ta yuda. Nan por pasa konosementu over pa e maestronan ku tin ménos eksperensia. Nan tambe ta siña hopi for di otro. Pero mester koperá si, pasobra sin e koperashon aki hopi hende ta bisa bo, no, ku e penshun ku mi a traha duru p'e aki, anto ainda ta chep for di dje. Mi ta keda kasi ori, anto bo no ta haña nan koperashon. Nos ta kaba riba un nota positivo i nos ta bisa ku e minister di Finansas ta bai bini ku un solushon. Amen. Señora, danki di ta huntu ku nos. Tabata un plaser. Si. I asina nos yega na final di otro 3 Or ku Gina. Nos tin huntu ku nos señora Royla Pierre, direktora di RK Schoolbestuur. Nos a papia over di e aña eskolar benidero i tur e retonan ku tin i ya, pero nos ta keda positivo ku ta bai yega na solushon. Danki di huntu ku nos i te un próksimo okashon.